Puilao no i short film ni kahini phunukjago lama tui buri himi phaimani. Lama tui buri himi phaiparo no jela mangni direct bo lama tui himi phaiparo bono kasu. Taitan kasu ka hingka ke norok nugui no saima khana. Abo haike lama kasini bono hamya samung khai tonga ni naimani. Jorao no hingke chini was direct nayok phainai sok paika direct bokao lathi riri paika. Nayok hingke direct fit ongui phaijak direct intin khainai direct buri rok ni bel kosalke was kanai phainai bokha kakhlai riri paika. Kakhlaima loge no bo haini uri thaka. Hingke gunda bo tai masa. Bono bokha kakhlaima nugui bo haini hai bono buri khichina hinui direct sankala tuja kholgui paika. Haini hai bo anai ni yago rojaka hingke borok mangni no bupaikha bubaima pore borok thangui paikha rojak paima pore. Tarpore buri no haike basirwmani bagui buri naiyek no chajakha. Gunda mangni rok hingke je kwfajagui phaika je mwkhang rogo robonsai somtur paijak haini bagui sikka makha je din no haike khlaiya hingke chung rojaga nangala kumu hinui borok abo haike uansukha je din no thangui huda rojagui phaika tabo haike sabai tongkha hinui borok kunui khe kekralai tongkha achunglai. Haike afuru haike bulailai bono basirwmani bagui buri bai chela hamjaklai khibka. Aboni bagui buri bono bwta no sanani bagui direct bwta ni gana ro thangka bwta samung tangui tongphuru. Hingke bwta no rengui saka bo kaisa borok no khapuri tongo hingke bwta bono chungka sabo hinui Chaudhary ni bwchwla hinui saka. Chaudhary ni bwchwla hinui khwnaui bwta uansukha je Chaudhary ni bwchwla hingke kisa poribar nukung. Borok hingke kisa gwnang borok hingke bikra aboni bagui soigala hinui bo bahanajok no saka. Haibano bahanajok bo hamjakmani bagui no soya no sai naigira thu hinui bwta no saka. Bwta ongmani gwnangba bahanajok no kaya nangna aboni bagui bahanajok sajak bono chwla no hamjak hinui aboni bagui chwla ni buha bai kok sanani bagui bo chwla ni nogo thangka. Hingke nogo thangpano bo bwta no naisingui tongo bwta phaiachak bahai ongno hinui finally hingke bo chwla ni bufa bai kok salainai bo phaika hingke bahanajok lama o bwchainai naisingui tongo. Bahanajok ni maya ni bagui bono thani yak suran thangmani bo chwla ni bufa bai ekdom lachimung phunugui ri rohjakha. Hakelai chwla ni nog ni bo lachimung nugui haike okhorima phaika. Haike okhorima phaimani bahanajok yang lama o bwchai naisingui tongo. Hingke bo bahanajok no nugui bwchaui sarapcha tongkha haike no haibano bahanajok no kuno saniya laithangkha. Hingke story usugo no paithango iboni part 2 okhornai de okhorya takmani saimaiya part 2 okhornai hingke norok kaham khe nugui manai. Hingke norok video no bahai nangjak tongkha chajak tongkha hingke share subscribe khaina tapokni tini bagui usung nung sinai.